tulemast vaatama järjekordselt Markuse arvuti meelelahutuse videot. Tänases videos vaatame ühte operatsioonsüsteemi, millega te võib-olla olete tuttavad, sest selleks operatsioonsüsteemiks on Windows 10. Te võite küsida, mis mõte on mul vaadata operatsioonsüsteemi Windows 10. Asi on selles, et see ei ole tavaline versioon Windows 10-st. See on väga eriline versioon Windows 10-st. Nüüd algatuseks lülitame enda arvuti sisse ja vaatame, mis saama hakkab. Jej! Nii et me näeme kõige esimese asjana Vahe logo, mis on normaalne ja Windowsi laadimisekraanil. Nii et ootame, kuni see asi käivitub ja alustame siis ülevaatega. See ei ole lihtsalt mingi tavaline versioon Windows 10-st. Ei, see on Windows 10 Ameliorated Edition. Nüüd küsimus on, mis asi see veel on, eks ole. See on eriline versioon Windows 10-st, kus sisuliselt väga suur osa Windowsi telemeetria komponentidest on välja lõigatud. Ehk siis, ja see Windows on ülikergekaaluliseks tehtud. Esimene asi, mida olen eemaldanud, on Windows Update. Nüüd te võite küsida, aga kas see väga ebaturvaline ei ole? Ning vastus on, jah, see on natuke ebaturvaline. Aga selleks, et maandada natuke riski, selleks nad tegid sulle eraldi kasutajakonto standardkasutaja õigustega, nii et siit on kustutatud vaik administraatori konto ja lood eriline administraatori konto, millel on enda parool. Ja seda administraatori konto on teil vaja, selle parooli on teil vaja, kui te paigaldada programme ja stuff like that. Kõigepealt alustame logides sisse. Ja ma ei ole siin paroole praegu muutnud, mis on üliturvaline, eks ole. Aga mõne hetki pärast oleme me juba töölaual, kus on näha õige mitut asja. Esiteks, meil on teistsugune taustapilt, väga tore. Ja vaatame, kas meil on mingeid muid taustapilte, mida me saame rakendada. Okei, meil on väike Windows 10 taustapildid olemas. Peale selle ühe, mida siin ei ole. Kui me servime, vaatame, mis juhtub, eks ole. This PC, local disk, Windows, web, wallpaper, Windows 10, okei. Windows. Ahaa. Need on lihtsalt asendanud Windows 10 taustapildi, mis ei tundu kõige parem asi üldse. Ja tundub, et nad on väikeselt tumeda teema aktiveerinud. Ma valin heleda teema selle video jaoks. Sest miks mitte. Ja lukustusekraan. Nii me ei saa muuta, sest mõned sätted on, mõningaid sätted haldab meie organisatsioon, mis on suht huvitav. Arvestades seda, et ma olen ainus inimene, kes seda kasutab siin praegu, eks ole. Ja ma ei tea, kes minu organisatsioon praegu on. Ma endiselt muuta hiirekursorit, nii et
meil on fondid ja asjad kõik olemas, eks ole. See on sisuliselt Windows 10, eks ole, kuni te lähete natuke sügavamale. Üks võitav asi on see, et kui me läheme avame võrgusätted, siis juhtub midagi väga huvitavat. Tundub, et kui me oleme Wi-Fi'ga ühendatud, siis ta arvab, et me oleme ikkagi internetis. Igatahes siin desktopil paremal näete programme, mille ma ise installisin. Ja vasakul näete programme, mis huvitaval kombel on siin automaatselt juba sisse installitud. Selle modifitseeritud Windows 10 versiooni autori poolt. Esimene asi, mis meil kaasas on, nad on Microsoft Edge'i siit eemaldanud, nii et seepärast nad on Firefoxi siia installinud, et seda asendada. Ja peab ütlema, Firefox ei ole kõige halvem browser maailmas. See on tegelikult suht hea. Vaatame, millistele veebisaitidele me saame minna, kui see otsustab ükskord laadida. Okei. Lihtsalt näitas laadimiskuulud. Ja see on muide uus vahekaart, see on lihtsalt valge ekraan. Ja DuckDuckGo on meie vaike otsingumootor. Nii et kui te ei kasuta DuckDuckGo'd, siis te peate seda kuidagi ümber muutma. Google on jälle blokeerinud minu veebisaidi. Ükski otsingumootor ei kuva minu veebisaiti üldse esimesel lehel. Ma ei tea, miks. Mis on teil minu veebisaidi vastu? Ja juhul, kui te arvate, et seda ei ole võimalik leida, siis see on minu blogis, see on minu YouTube'i kanali teabelehel, see on minu blogides, see on minu GitHubis, nagu see on igal profiilil nagu olemas, eks ole. Ma ei saa aru, nagu kuidas otsingumootorid ei saa seda leida, eks ole. Lihtsalt selleks, et näidata, kui lihtne minu veebisaitile nende linkide kaudu on võimalik saada, eks ole. See on minu blogi, eks ole, ja põõm, siin on link minu veebilehele, nagu ma ei saa aru, miks otsingumootorid ei ole võimalik. Aga järgmine programm, mis siin kaasas on Mozilla Thunderbird. Nii et kui teie olete selline inimene, kellele meeldib töölavaprogrammi enda meilide vaatamiseks kasutada, siis see on võimalik, see on nagu basically Mozilla versioon Outlookist. Juhul kui te mõtlete, mis asi on Thunderbird. Üks huvitav asi, mida nad veel on teinud siin, on eemaldanud kõik Appix rakendused, ehk siis kõik Windowsi poe rakendused ja sealhulgas Windowsi pood ise. Me stardimenü, eks ole. Siis ainsad asjad, mis siin apps all on settings ja snip and sketch, ehk siis see on see asi, millega saad teha kuvatõmmiseid ja värki kindla ekraani ala puhul, nii et ma mõtlen Windows Shift S, kas see töötab? Jah, see töötab, nii et see funktsioon on endiselt olemas, eks ole, ja võib-olla Windows Terminal ka on, mis on nagu uus käsurida Windows 10 pluss versioonidele. Nii et kui me käivitame näiteks WinRAR, siis see on Windows 10 21H1 ehk siis 2021. aasta esimene versioon, esimese poole aasta versioon. Mis tähendab, et see ei ole kõige uuem asi üldse. Kas nad uuendasid seda vahepeal, nii et meil läheks siin ei ole temperatuuri näha, eks ole. Aga vähemalt on teil uus tegumihaldur, nii et ja kui te avate näiteks failisirvi, siis te märkate, et see on selles arvutis väga kiire, aga teine asi, mida te märkate, on see, et teil ei ole vahekaotide põhist menüülidest, ehk siis ta on lihtsalt Windows 7 stiilis menüü, mis on okei, aga pala kui te oleksite eelistanud teistsugust tüüpi menüü, siis see on võib-olla miinuseks.
Okei, VLC. Põhjus, miks ma VLC juures kõrvale kaldusin natuke, on see, et see VLC actually asendab Windowsi videote mängijat, nii et kui ma leiame ühe video ja esitada. Jäi. Okei. Ta jääb natuke mõtlema, aga jah. Nii et saate VLC kaudu YouTube videosid esitada, see ei ole probleem. Järgmine asi, mis siin kaasas on OnlyOffice editors. Tolla kooskõlas selle operatsioonsüsteemi minimaalsusega, siis saate kasutada OnlyOffice'it, mis on tasuta versioon Microsoft Office'ist, mis on nagu suht okei. Vau, see läheb nii kaua tühja dokumenti. Vaatame, kas siin on see, mis asi on Wordis näiteks. Ja tundub, et see ei tööta siin versioonis, mis on kurb. Saate siis seda igasuguseid värke ja stuffi. See on ka spreadsheet, eks ole, ehk siis arvutustabelid. Jällegi ta läheb kaua aega tühja arvutustabelid nagu mida. Tühi f***ing arvutustabel nagu mis asja, eks ole. Nii et see on siis esitlus. Nii et saame tuua ühe suurepärase esitluse sellest, miks Windows 10 Ameliorated Edition on kõige parem versioon üldse. Ja nagu te näete, siis meie suurepärane esitlus on valmis ja miks see on kõige parem versioon, sest ta lihtsalt on parim versioon. Muid põhjuseid lihtsalt pole vaja öeldagi. See oli minu esitlus, aitäh, et vaatasite. Slaidine esitlus. Järgmine asi, mis siin desktopi peale on, mis on sisse ehitada, ta on prügikast. Et kui tahate prügikasti, siis siin on programmi, mida ma ise installisin, nagu näiteks Filezilla, Paint.net, mis on tegelikult suht hea pildi redigeerija. Vaatame, kas minu telefon on... Ahaa, meil on üks kaamera rivist väljas. Probably. Ahaa, mis asja kaamera rakendus lihtsalt crashis või? Kuidas on võimalik see, et kaamera rakendus lihtsalt annab alla? Panen lindistuse korra pausi peale ja siis vabastame natuke ruumi. Tere tulemast tagasi. Igatahes. Kus me pooleli jäämegi? Ahaa, Paint.net. Okei, see on Notepad++, natuke võimsam versioon Notepadist, mille ma installisin. XNView, mis on, mida ma olen käivitanud. Üldse ei meeldi mulle, kui programmid teevad töölaual automaatselt otse, eks ole, nagu vaadata seda situatsiooni. Settingud on üsna minimaalsed. Meil on süsteemi sätted. Et kui me lähme siia, siis üks huvitav asi, mida te märkate. Meil ei öelda, kas Windows on aktiveeritud või mitte. Sellepärast, et selles erilises modifitseeritud Windowsi versioonis
aktiveerimine täielikult eemaldatud, nii et rohkem selle kohta ei kommenteeri. Me saame juurdepääsu failidele, mis on arvutis, mis on otse meie kõrval. Scoop apps. Vaatame mõningaid pilte, eks ole. Vaata helgausta. Ja siis vaatame näiteks piltappi, ma võin seda näidata. Delete'is image. Okei, siin on igasuguseid pilte, mida ma võib-olla ei taha teile näidata, eks ole. Mitte, et need oleksid nagu mingid vulgaarsed pildid, aga ma lihtsalt ei taha teile neid näidata. Tundub, et me ei tee eriti midagi kasulikku siin enam, nii et ma arvan, et me võime selle video lõpetada. Nii et aitäh, et vaatasite seda asja, mis on täiesti jube, ja vajutage nuppe nagu näiteks like, dislike, kommenteerige, võib-olla vajutage ka tellinuppu, miks mitte, kui teile meeldib selline jama. Ja aitäh, et vaatasite.